Assalamu alaikum nena mebagaw. Umbela jelen salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oka émission sigira. Émission mi na sigira muso kama. Émission mi na sigira ko katunganga wonyana fimbo. Na tantu be alai. Ambi ala fo ka barkada. Bi an fala kawo. Mono sona tugun kake an furuna kanu ye. Ono kera émission kanu bagaw ye bi. Foli ya ubede taye. Bi yamena kuma deni masaya deka. Yana kanda blanca bi émission na. Ame bo ka émission kanu baga befo. Sénégalais nyine balu. Mono me émission partagée un peu partout. Kakayi akalame akala kodon. Foli belebele awtari ne aw maso émission ti sansoro insani abe akli jige maraka ke dondela karta kadedo asigi yoro bena Italie dema yana utunga madame do ngabe de nyumane do awa vama ko Kasim jaguraga akara émission kanu maga nyumande bonya ba fe kala se émission ma anti singe aw foli la émission ti sansoro ne awte foli bi Kasim jaguraga sane oye hakali jigi tukuni adama jara suba abe bo Côte d'Ivoire de o jena kado asigero bena divoma akira émission kanumba ya akira émission kanumba ay anga foli bele ba o yarama bi amena kuma de ni masaya de kan ayene hakali jigi tatuka histoire de la tatu alamona afana bari fe tatu fa fentiki tundu atunya muso fula furu kafara tatu baka nisane ko sinama na kama ngone tatu fa ifembe da tatu baka wakati dola tatu baka sude tumemine kadi akakonya muso uma atumbo feneke tatu fa tumiso fenema wakati dola nasunga kuntedi tatu bama atumo tige obito konya muso de bolo awa atumo feneke amago tinte tatu bala tatu baya muso folo di abangira ayede nchema umbange ayede muso ma umbange konya muso flami mfurula kado tatu baka ayeni sima bangeke tatu fa atumiseke datige tatu bala atumiseka kalo sabake abidon ka boati kuma tatu bafe kuma kuntuche ni seli sera nala wakati fembe tatu fafeke muso fulamu no furula ka fara tatu baka wari bidio oludema obeselema fenun tige ayo muso fulasi mabangeke ay da tatu bade bangeke ay chema wolo ay muso mangolo akele jigila abistini ma fini sa amuso flanimbe ay fenti di tatu bama be fini sa ka wolo koni na warti di tatu bama ni nyani te fly ni kelendo tatu ba anyanina ni toro te fly fokele tatu ba atorola tatu si abena santan wono vlasoro abase ngana sutira atara fasola abeta fasola ya de no beta katana ya fe aya soro tatu si abe santan wono vladola o san wono vla ko fe ele mama zayalai tatu fa anana bana shido mbalno nana mene fanglen sara fanglen ti barake ble bere de babulo atunya muso flami furu kafra tatu baka ni muso fla betara ni be ko dola ni betara tabula warite tatu fa bulu ble abulu bana pew nisana akele ni babara bana batodo amagobe assistance la aywa una na wili utara se tatu bama utara delike ale de banga ke chenyi ay chema wula ay muso mangulo kaka siga kana ka chela sigila san wulu vla kofe kaka siga kana ka chela sigila tatu bako tibasi akwa bisikata
ana denu wulula nga u bolo lankolon ma wuli dɛ tatu ba ye kɛlɛkɛ minɛn de ta tatu yɛrɛ ye kɛlɛkɛ minɛn de ta kɛlɛkɛ minɛn awɔ a bɛ tatu bolo a ye kɛlɛkɛ minɛn ta jɔn kama a ka diɲɛnabɔ sababu a fa kɛ k'a bɛ taa juru sara la fa ye fɛn o fɛn kɛ ba la tatu ni kɛlɛkɛ minɛnw bɛ ɲɔgɔn na dɛ n'a taara fa bara k'a bɛ taa juru sara la fa ye su o su tigɛ ale ba la desane fa ye nasɔngɔ fɛn fɛn tigɛ ale ba la fa ye gosili fɛn fɛn da ale ba kan a ko a bɛ taa bɛɛ juru sara fa la kelen kelen kɛlɛkɛ minɛn bɛ tatu bolo dɛ desane u seginna faso la tatu a ti fa fo a mago t'a fa la ni tatu bɛ bɔ sɔgɔma a ti fa fo ni tatu bɛ don a ti fa fo wagati dɔw bɛ kala fa siso kun tɛ se ka don a kɔnɔ sabula tatu ba a yɛrɛ fɛnɛ n'a ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ ɲɔgɔn na dɛ tatu ba n'a ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ ɲɔgɔn na a n'a cɛ tɛ si a bɛ si a dama cɛ yɛrɛ b'a dama bɔ ŋɔnɔ sabula cɛ kɛra maatɔ ye banabaatɔ don n'i kun donna tatu fa ka so kɔnɔ a bɛ si bon min kɔnɔ sugunɛ kasa de b'i kunbɛn cɛkɔrɔba wagati dɔw bɛ kala a bɛ sugunɛ de kɛ a si dilan kan sugunɛ kasa de b'i kunbɛn dara bɛ nɔgɔ fa bɛ bilen yala desane tatu ba ye sin laban min wolo n'o ye lagare ye fa hinɛ bɛ o de la ni maa ɲɛ t'a la kuma min a bɛ bolo a yɛrɛ woloba a b'o hakili de soɲɛ ale de bɛ sɔn ka dogo ka taa fa ka bon na a bɛ taa fa ka dara de ta a b'a ko k'a jima de da fa ka dilan kan a b'a fɔ baba ne bɛ dogo kana to maa k'a dɔn dɛ i da a bɛ ja k'i to a kan lagare de b'o k'a fa ye lagare kɛra barikaden ye tatu wagati dɔw bɛ kala n'a bɛ tɛmɛ fa la a bɛ kari de fara tatu bɛ kari de fara a b'a siri fa senkɔrɔ tatu bɛ kari de fara ka sira fa senkɔrɔ a ka diɲɛnabɔ sababu n y'a mɛn anw ka société de la u b'a fɔ ko ni den tɛ fa la ko den bɛ ba la ne ma sɔn a ma dɛ den bɛ fa la den bɛ ba la den bɛ fa la den bɛ ba la wolomuso dɔw bɛ yen desane olu de bɛ sɔn n y'a ye an ka sigi la i b'a ye wolomuso bɛ den 10 de sɔrɔ kelen min bɛ sɔrɔ kɛ n'o kasa ka di n'o ye min fɔ o de bɛ kɛ n'o ko min tɛ kɛ fana o tɛ kɛ wolomuso dɔw de bɛ sɔn ka denw yɛrɛ faga ka a denw fara ka ban ka tile a yɛrɛ ka wolow ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye an ka sigi fana na tatu ba desane a yɛrɛ de ye kɛlɛkɛminɛn ta ka don a ka wolo bolo kɛlɛkɛ marifa min bɛ tatu bolo a yɛrɛ ka diɲɛnabɔ sababu kama n'o y'a fa ye a ba de ye kɛlɛkɛminɛn in d'a ma kɛlɛkɛ busan min bɛ tatu tigɛ kɔnɔ a yɛrɛ wolofa kama a ba de y'a d'a ma desane tatu bɛ farinya ka kari de fara ka sira fa senkɔrɔ tatu fa nana dɛsɛ fa nana bana ka da a bɛ tatu deli sabula o donni kama tatu de bɛ nasɔngɔ bɔ du kɔnɔ fa bolo bana se t'a ye dabali t'a ye bilen nimisa nana tatu de bɛ nasɔngɔ bɔ tatu tɛ sɔn a ka wari ka don fura la ka taa fa la tatu ko ka tɛ ka taa kɛ sabula tajuru sara busan de bɛ tatu bolo a yɛrɛ wolofa kama fa ye tatu deli a ko tatu i tɛ fura san ye tatu i tɛ taa ni ye dɔgɔtɔrɔso la tatu ko k'a t'a kɛ a y'o de kɛ k'a fa jaabi a ko baba e ye so dama min minɛ ne woloba la ne y'a di muso tɔw ma a ko baba n b'i hakili jigin o don na a ko baba e ye nafɛnw min tigɛ ne woloba la ne y'a di furumusow ma o furumuso olu bɛɛ min b'i baba a ko baba e ye min kɛ ne ba la baba e ɲinɛ n'o kɔ wa tatu y'o de kɛ k'a fa jaabi ne bɛ min fɔ wolomusow ɲɛna an n'an furu cɛw ni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛyara ka gɛlɛya cogo o cogo an kana sɔn k'an wolo inclure an n'an cɛw ka kɛlɛ la den dadonna ko tɛ ba ni fa ka kɛlɛ ye o tɛ den dadonna ko ye n y'a ye wolomuso caman de b'u den kɛ barikatan ye cɛ bɛ fɛn min k'o la ni den nana kɔgɔ hali ni don ko k'a bɛ fɛn k'a yɛrɛ wolofa ye n ye woloba caman ye o b'u kankan fa ni o hɛrɛ cɛ o don sabula kuru dɔ de b'olu dusukolo kɔnɔ o b'a fɔ a ma ko rancune cɛ ye fɛn o fɛn k'u la ka tɛmɛ ayiwa o kɛlɛkɛ marifa de b'olu bolo ko tajuru sara don de bɛ olu fana na o donnen kama
o bɛ sɔn tajuru sara ma wolomuso dɔw de bɛ sɔn k'u denw kɛ barikantan ye ka sɔn ka tajuru sara busan di u yɛrɛ ka wolow ma ko ka tajuru sara kɛ u yɛrɛ fa la ko ni den bɛ fa la den bɛ ba fɛnɛ na dɛ yala Tatu kɛra dangaden ye mama k'a ye a ba y'a k'a ye a ba m'a gosi ka bɔ a bolo Tatu ba ka lagarenin wagati dɔw la ni fa ye banakɔtaga kɛ sabula wagati dɔw la a bɛ dɛsɛ ka wuli ni mama dɛmɛ k'a lawuli a kelen tɛ se ka wuli a yɛrɛ ye lagarenin de bɛ taa fa nettoyer o yɛrɛ n'a b'o kɛ fɛnɛ a bɛ dogo a yɛrɛ woloba de la ka taa fa ka soɲɔ kɛ nin den fitinin bɛ dogo a yɛrɛ woloba la ka taa kɛ yanda sani ala ka limaniya d'a ma ni seli sera Tatu bɛ fini san a ba de ye a y'a mago t'a fa la Tatu min ma sɔn ka fura san ka k'a yɛrɛ wolofa la ni hinɛ misi kara jati ma kɛ dusukolo ye n'a yɛrɛ ka diɲɛnabɔ sababu kama o Tatu tɛ se ka fini san a fa ye Tatu fa ye fɛn sɔrɔ waati min a balimamusow n'a balimakɛ minnu bɛ a fa la u bɛɛ y'u kɔ don a la u k'a ye fɛn sɔrɔ waati min k'a y'a bɛn a furumuso n'a denninw de ma k'a mago ma kɛ olu la Tatu fa balimamuso n'a balimakɛw olu kumakan de filɛ u yɛrɛ balimakɛ kama u y'a to a ka wolow bolo u bɛ kan k'u tile k'a la u bɛ kan k'u sago k'a la yala balimaya ka gɛlɛn nin yɔrɔnin na n bɛ bɔ k'a fɔ balima madamuw ni ɲɔgɔn cɛ ni Ala ye min sɔn fɛn na n'a sɔnna ka kɔnfilɛ balimatɔw la o de yɛrɛ Ala ye an ka sɔn o ma an kana sɔn k'an ni Ala cɛla tiɲɛ k'an bɛ sɔn ka tajuru sara kɛ ni balima min ye fɛn sɔrɔ n'a ma kɔfile la n'a nana kɛ bolokolon ye i ka balimaya ladenya continue ka balimaya ladenya ka ni Ala cɛla tiɲɛ balimaya ale juru bɛ larusi kɔrɔ juru kelen dɔ min sigilen bɛ ka jigin juru bɛ larusi kɔrɔ juru tɔ bɛ duguma de a tilan bɛ balima damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko si ta kana tila la Tatu fa nin donin kama balima bɛ y'i kɔ don a la sabula o don ko bolokolon don a ye fɛn sɔrɔ k'a ma fɛn k'olu ye tajuru sara busan bɛ olu fɛnɛ bolo Tatu fa kama ala lisani nin bɛɛ bɛ Tatu fa nin kan nimisa nana lisani Tatu a ye fɛn sɔrɔ a ko a bɛna bala hiji o ye hiji taga bɛɛ préparé ka ban fɛn ma sara fa la sanga ni wagati bɛɛ fa ni ba ka kuma bɛ da ɲɔgɔn sanfɛ wagati dɔw yɛrɛ bɛ k'a la Tatu n'a bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka na sabula ale ye du yɛrɛ de saba de ye kasani b'a fɛ a bɛ sɔrɔ dɔɔnin kɛ n'a ye min fɔ ba ye ba b'o de kɛ balima tɔ minnu bɛ so kɔnɔ n'o y'a dɔgɔninw ye kuma da tɛ olu bolo ayi kuma da t'u bolo sabula olu tɛ sɔrɔ kɛ o y'an ka bi société sigi kan ye du caman kɔnɔ Tatu bɛ don ka bɔ dugu kɔnɔ n'a nana sɔrɔ o donni ko bɛɛ korilen bɛ dumuni kunna k'a fa bɛ jama la Tatu bɛ ɲugun a fa la de k'a fa kasabɛ a tɛ sɔn ka sigi dumuni kunna o donni kama sabula fa wagati dɔw la ni maa ma sɔrɔ k'a la déplacer a bɛ sugunɛ k'a ka fini na o kasa bɛ kɛ fini ninnu nɔfɛ Tatu yɛrɛ woloba min ye cɛ furumuso ye a tɛ sɔn badani lezi ka cɛ ka finiw ta k'o ko fini min kasa bɛ bɔ a yɛrɛ ka wolow bɛ tila ka ɲugun la yala a yɛrɛ ka wolow bɛ tila ka ɲugun la Tatu t'i sigi o don dumuni kunna o dumuni kelen Tatu t'o dun a ɲugunna fa la Tatu ɲugunna fa la isani Tatu ye nin bɛɛ k'a fa la Tatu fa nana dɛsɛ ka bana k'a da lagarenin de bɛ hinɛ a la don lagarenin de bɛ hinɛ a la o de bɛ don a kan o bɛ dogo ka don a kan hali su dogo kelen a bɛ wuli bɛɛ sunɔgɔlen kɔfɛ ale de bɛ dogo ka don fa in kan a bɛ taa fa ka finiw falen a bɛ fa ka dara ta o su kelen a b'a ko ji la k'a da fa bɛ si a ɲɛgɛnɛ de kan a tɛ kɔn a la ka taa gulo ba k'a dɔn k'ale de y'a ko wolomuso n'a ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ ɲɔgɔn na a y'a tila a denw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'u fa kɛlɛw ka diɲɛnabɔ sababu cɛman wala wolomuso dɔw de bɛ sɔn k'o denw kɛ barikantanw ye n y'a mɛn denmuso dɔw b'u disi gosi k'olu ye duwawudenw de ye
sabula olu baye duwawu de k'u ye a y'a sɔrɔ u bilalen b'o faw la faden wɛrɛ t'u la u yɛrɛ ka diɲɛnabɔ sababu cɛman kɔ wolofa u bilalen b'o la k'olu ye duwawudenw ye ni wolomuso min ye duwawu kɛ a den ye ko ala k'i sɔn miliyari la a bɛ se k'i sɔn miliyari in na dɛ n'a y'i sɔn miliyari la miliyari bɛ don da min fɛ a bɛ don da min fɛ a bɛ don da min fɛ a ti mago dilan i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la ayi ne fa ka duwawu ma kɛ ka d'a kan barika tɛ kɛ k'i farisogo labɔ i bɛ don diɲɛ ko o ko la o ko bɛ nanɔgɔ de n'i donna koba min na o bɛ kɛ ko ni cini ye ko ni cini yɛrɛ i t'o sɔrɔ kuma tɛ ko ka don o la barika ale de bɛ den kɛ den kumababa ye ale de bɛ den kɛ ŋana ye ŋana tɛ dɔ wɛrɛ ye ŋana ye ka kɛ duwawuden ye barika ka kɛ k'i sogo labɔ i bɛ don furuso min na ko mana na ka gɛlɛyara cogo o cogo a dilan cogo a t'i kamana gan o sababu bɛ wa masaramani yɔrɔ ka den ma dɛ wolomuso bɛɛ kan ka o dilan ka bila a ka wolow ɲɛ t'a ban ale ye busan min di a ka wolow ma k'u kana fara ale kan u ka jɛ ka dimi bɔ kɛ fa ye dimi min don ale la fa ye fɛn o fɛn k'ale la nɛnini fɛn fɛn dara ale kan gosili fɛn fɛn dara ale kan su minnu tigɛra ale la nasɔngɔ minnu tigɛra ale la seliw bɛ se ka ban selimafini min tɛ sa ye nin bɛɛ kuru bɛ muso kɔnɔ nin bɛɛ kuru b'a kɔnɔ a bɛ taa juru sara de la a bɛ taa juru sara de la a dun y'a ka wolow ta k'olu inclure la yala wolomuso masaramani a ka kɛlɛ kunbɛ cogo bɛ jɔn bolo Alahu Taala kumana a ko jɔn n'a bɛɛ kɛr'i la n'a bɛɛ fɔr'i ma ko n'i bɛ se k'i ta sara n'i bɛ se k'i ta sara n'i sɔnna ka sɔn k'a to ale ala ye ale ala ka kɛlɛ kunbɛ cogo bɛ jɔn bolo jɔn bɛ se k'a kunbɛ diɲɛ bɔkolo in sanfɛ a kunbɛ cogo bɛ jɔn bolo lawasa tigi don ni jɔn sɔnna ka muɲu ka sabali a bɛɛ ka k'i la a bɛɛ ka f'i ma k'i ka kɛlɛ to ala bolo tatu fa ye min kɛ tatu ba la a ma bɛn a ma tile a furumusow ni ɲɔgɔn cɛ a ma bɛn a gɛlɛyara nka taa juru sara bere min bɛ tatu ba bolo min bɛ tatu yɛrɛ bolo bere cɛjugu don bere cɛjugu don tatu nana k'a b'a bala hiji tatu y'a bala hiji a ye bala hiji ka fa dɛsɛlen dannen dɔ to soju la fa ti kɛnɛmana yɛrɛ ye bilen lare cɛman o de bɛ don fa kan ka fa ka fɛn bɛɛ tatu maga ma kɛ fa la ba taara hiji la fo k'a n'a ka fa dɛsɛlen dalen to bilan kan ba bɔlen hiji la ka na kalo 3 kɔfɛ tatu ye cɛ sɔrɔ hali tatu bɛ furu don min na n'a fa y'a wele k'a ka ɲama a ka finini dɔ sa ye sabula jamadonya de don maaw de bɛ bɔ kɔrɔn ka bɔ kelebe n'u bɛna kɔɲɔ kɛ so kɔnɔ k'a ka forokɛnin dɔ sa ye a bɛ se ka sanuya min na ni maaw nana a ko k'a tɛ se k'a kɛ a ye min kɛ k'a fa jaabi a ko a fa ma baba e hakili b'a la wa n b'i hakili jigi tuguni donni min na e bɛ ne ba bugɔ i musow kama baba e hakili b'a la wa donni min na n'i bɛ ne ba ka nasɔngɔ bɔ sa la ka di furumusow ma baba n b'i hakili jigi donni min kama n'i bɛ ne ba ka su tigɛ ka di furumuso tɔw ma a ko baba n b'i hakili jigi n b'i hakili jigi tatu kumana a fa ma tan de wala tatu kɛra dangaden ye dangaden tɛ mago dilan a tɛ mago dilan faso la a tɛ mago dilan baso la a tɛ mago dilan furuso yɛrɛ la n'i kɛra denmuso ye n'i ba ye duwawu k'i ye k'ala ka nafoloba d'i ma k'i ka villa dagabanaw san ala bɛ se ka duwawu in minɛ kɛ i bɛ nafolo in sɔrɔ i bɛ villa dagabana ninnu jɔ nka n'i donna ka da kɔnɔ i tɛ lafiya lafiya ala t'o d'i ma sunɔgɔ ka fa ala t'o d'i ma hakilisigi ala t'o d'i ma fɛn min bɛ barika don den ka taabolo kɔnɔna la o de ye ba ka duwawu kɛ fa ka ta da kan tatu sɔnna ka bila a yɛrɛ wolofa de la tatu ye cɛ sɔrɔ a ma fini sa a fa ye tatu ka furu kɛra ka ban k'a fa dalen to soju la minnu bɛ muso ɲini furu la n'olu bɛ na tatu y'a fa dogo olu la de sabula a bɛ maloya n'a fa ye fa kɛra banabaatɔ ye fa fankelen sannen de don a y'a fa dogo ka tatu ka woro tila ka silamɛ furusiriw kɛ bonya ma d'a fa kɔrɔ kuma tɛ ko ka woro d'a ma k'a k'a ɲimi yala tatu ka furusiri la o cogo de la dɛ a ba bɔlen hiji la ka kalo 3 kɛ a ka furusiri la a bɛ taa cɛla la don min a fa y'a bilasira ni duwawu kelen de ye
akonde tatu mbe do kiye ya rabbi mbe do kiye ne tara ala kani so dina demi e min kenana mi son ko nyon kila ako tatu mbe do kiye e tatu sona ka min kenana kelke marfa min bi bolo nek kama nti ala taala dele aki son dena de min bi son ko nyon marfa tay kama ako ne be do ke mbi dai tatu fayo de ke kabla sa ala tatu tara ka chela sigila amame tatu fafatura tatu ye santande ke amaden da singa amaden so afurla kata dumi kono musoto du kilen kono mimbi se ka fo ko nimbe furun so nyumambo ni menni mo konimbo ne memma balma ko negeda achelala mashima soro mimbi se ka tatu tanu kubi se ka fo alhamdulillah rabbil alamin ay tatu furu na wasa dando ay tatu furu abe ma burambo ay tatu furu abe ma ni mobo furu so konona la ma kalema soro mimbi se ka tatu tanu ay wala ko futa ala fi joni minde ala utala mabode sigema oyato ambe doke ko ala utala kanti nyumana dongodo ala kanti nyumana dongodo ala kanganya mankele unchaya tati mabange ka wai tatu chela kaunana okoka musokura furu kadu de gama sabula ko tatu tede wolo muzoye ko tatu kawalendo ko tatu jamanendo ane masite be achelala ay ane ma kelima soro kane mimbi do daklen fe ane mimbi bo daklen fe unana ko yomuso de furu kafara tatu ka ko yomuso min furu la kado tatu ka san kelen doro ajigina ay denche bange san flana ajigina ay flani ne bange jema ade musoma ala matatu son kelena folo alay to akam masayala yalamam masay alay yalamam masay alay banado na tatu mune uba fama ko bagi kuna de na tatu mune akira kuna to de ala tatu che ko dwala sabula udoni kama tatu che fene to mingun tatu la de anyuna la bagi mimbi ka botta tatu sena bulula a chebi nyugala chebi sran ka dwaka so tigera tatu la sultana che tatu na so dita na che to ama bangi fene ke ama de na singa hakili jigila abita chela ina wakati me yana faka fatu faya blasrani do kelende ala kane son dena demi ni mission ka keleke marfata mi nyogo mi bolone kamabi ala njala de la ki son dena faya blasrano de tatu mabange ke ala ma son dena lisane tatu madenso afuruche ikodo ala akira nyugunto fe ayre chesula akira nyugunto fe achesula tati ka musokoroba minye keleke marfata ka kelendo adeumbe bolo kelen akira labanko jugude abi fatu domi o yasura ifon feke chekorobaina sigida be bora kalama chekoroba obe bon mizirala obina kumane muso inde fe kaka hene chela akayafa chema toroya niche ya daka kateme kaka ke ala nyesranya jonye akason ka frajan kunanduka kaka yafa ayra furchema musoroba amaso anaka keleke minembi da anaka keleke minembi wuli anaka keleke minembi bo anaka keleke minembi do ayra furche kama na ye kelengere ndo adembe kelengere na bulu fodu lagare de masonga fa jamfa o kera do awdenye wa barka ya sukulabo o musoroba fatule quartier chekoroba shi masi mason utina wa misiri almami akwati sile musoroba inka akwati selaka sabula ko selamete sabula kati hine kati makari kama ke ala nyesranya jonye an jombe kelen ka ke ala utalala ambe srambi segin ka yafa deli ala be yafa umma munana nya ke nyona na nya yafa deli nyon fe anti son ka yafa nyoma ala tatu ba suduna sudun chugomena sudun tugo chejugu ba mama songa sila sukan sabula eche koroba senga foka saka sayama nzana tatu yerakera kuna toye abi chelala chemo gotala somo gotala
Anana se wakati jana cɛ ko a ye tatu labila ko k'a labila k'a t'a fɛ k'a furukun kun tɛ k'a ti bange kɛ ko den wolomuso tɛ ko bana min bɛ tatu la fɛnɛ ale ninkun yɛrɛ de bɛ siran tatu ɲɛ yala jurodoro masa ani jurusara masa jurudo masa ani jurusara masa jurudo masa ani jurusara masa ne ye min di ala ma a b'o de segin i ma ne ye min di ala ma a b'o de segin i ma du lagare de taara tatu ta cɛla la du lagare taara tatu ta a taara n'a y'a faso la desane a kɛra ɲɔgɔntɔ fɛ a kɛra labanko jugu ye jɔn ka fɛn bɛɛ i b'a se k'a fɔ ko i b'i fɛn bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn ma labanko jɔn bi labanko la an t'o dɔn o de y'a to an bɛ dugawu kɛ k'ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'an n'an baden silamɛden bɛɛ lajɛlen ma jɔn labanko de dogolen b'i la ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma tatu ba a ma kɛ labanko ɲuman ye tatu yɛrɛ bɛ ka laban cogo min labanko cɛjuguba de don kunna b'a la n'o b'a fɔ a ma bage a seginna a faso la a cɛ banna la a ye ɲugu min kɛ fa la ala y'o de sara ye ko fu tɛ ala fɛ yen fu tɛ ala fɛ yen wolomuso nin ye message de ye k'a lase an bɛɛ lajɛlen ma n'an furucɛw ye fɛn min kan na n'u ye fɛn o fɛn kan na an kana sɔn gɛlɛya min bɛ don an ka furu kɔnɔ an kana sɔn k'an denw inclure gɛlɛya in kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye an denw bɛ kɛ barikantanw de ye u bɛ don diɲɛ ko ni o ko ni na u bɛ dafiri u bɛ don koba o koba la u bɛ kɛ ko nin de ye wolomuso ni émission ni exemple ta tatu ka histoire de kan an bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne yɛrɛ b'a la an k'an ka tɔmɔta sɔrɔ a la an k'an denw ladamu an kana sɔn an denw ka kɛ dangaden ye min bɛ tɛmɛ an n'an furucɛw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ gɛlɛya min sɔrɔ an ka furu kɔnɔ an kana sɔn an denw ka da don la den ni mansa o ko k'a cɛ ka gɛlɛn mansa ye fara de don i bɛ n'a ka kara a bɛ n'i ka kara den ni faya cɛ ka gɛlɛn kojugu o b'a fɔ ko den ka hakɛ bɛ fa fɛ yala ko fa yɛrɛ fɛnɛ ka hakɛ bɛ den fɛ n y'a fɔ sisan ko jɔn ni ka ko bɛ to ala ma masaramani ka kɛlɛ de ka fara ni kɛlɛ bɛɛ ye sabula maa tɛ diɲɛ bɔkolo in sanfɛ min n'i bɛ se ka ala ka kɛlɛ kunbɛn denmuso caman bɛ yen aw b'a jateminɛ n'o wulila k'u bɛ taa tunga la taga la n'a y'a sɔrɔ u y'a kɛ ka tiɲɛ u n'u fa cɛla la n'u taara tunga la u bɛ siri ɲɔgɔnnaw la de tunga la taga yɛrɛ ye fila ye i bɛ taa tunga la dɔw yɛrɛ bɛ yen o selen tunga la tunga bɛ kari o kɔnɔ de a bɛ dangadenya de kɔfɛ n'i ye dugawu ɲini i ba yan fan n'i banna ka ɲini i fa la i bɛ diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ barika t'i ka si la a tɛ mɔgɔ dilan i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la yala desani ala k'an kisi dangadenya ma ala kana dangaden bɔ an siw la ya rabbi ya allah ala kana dangaden bɔ an siw la ya rabbi ya allah ala ka limaniya de furumuso bɛɛ lajɛlen ma ala ka hakili ɲuman di furumuso bɛɛ lajɛlen ma muɲu ni sabali ya rabbi ala ka dan bɛɛ lajɛlen ma hakili ɲuman ala ka dan bɛɛ lajɛlen ma an kana sɔn k'an denw bila u k'u da don an n'an cɛw ka cɛ gɛlɛya la an kana sɔn k'an denw kɛ dangaden ye o b'a fɔ ko nin bɛɛ ye sitanɛ ka baara de ye ya rabbi ya allah ala ka sitanɛ ma bɔ an ka bondaw la nin ye tatu ka histoire ye k'a lase aw ma n bɛ émission lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɔ émission daminɛ ni sisan cɛ maa caman de bɔra ka kuma maa caman de ye weleli kɛ émission ka numéro la maa caman de ye message bila ko émission vraiment k'olu bɛ émission félicité an ka foli b'aw bɛɛ ye minnu ye bonya kɛ émission ye an ka foli b'aw bɛɛ ye émission tɛ san sɔrɔ ni aw tɛ an ka foli b'aw ye aw k'an bɛn prochaine émission kɛnɛ kan salam